الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وعلى آله ومن اقتفى أثره إلى يوم الدين، أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mĭt wa tai sai sahabat handai kong lo hormat, alhamdulillah, tơl tong pi kâo mơyom napa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tăn tong pi kâo syukur, tăn un tơpŭ napa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kơyua tơl tơtul hâu nikmat mơ̆ng Allah Subhanahu wa Ta'ala phŏt phŏt lô, yua lĕ tơl pĕ kâo yua anăn tentu yua ti hâu pih ôh. Anăn gơ̆ tơl pĕ mơ̆ng hadis-hadis kitab Umdatul Ahkam, tơl pĕ mơ̆ng hadis ti 182, mơ̆ng kitab Az-Zakah, yakni mơyang mơ̆ng gơnggao suă zakat, gơnggao zakat, anăn gơ̆, gơnggao zakat fitrah, anăn tơl pĕ mơ̆ng gơnggao zakat fitrah, kơyua tơl čĕ tơm hŏng hơgai kong phŏt phŏt mulia, anăn yơh hơgai raya. عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال: كنا نعطيها في زمن رسول الله صلى الله عليه وسلم صاعا من طعام أو صاعا من شعير أو صاعا من أقط أو صاعا من زبيب، فلما جاء معاوية وجاءت السمراء قال: أرى مدا من هذه يعدل مدين. قال أبو سعيد: أما أنا فلا أزال أخرجه كما كنت أخرجه. Hadis ni hâu riwayat ñu oleh Imam Al-Bukhari dan Imam Muslim. Makna ñu mơ̆ng Abu Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anhu kơt hâu mơyang lĕ. Mơta yơh phŏng kâo, yakni phŏng sahabat radhiyallahu anhum, pơgai zakat fitrah, yakni suă zakat fitrah anăn, di zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ha kơtang mơ̆ng makanan, atau ha kơtang mơ̆ng pơtai salai, atau ha kơtang mơ̆ng ia tơsao kong găng pơkŏ ñu. Yakni makanan, ia tơsao kong găng pơkŏ ñu atau čih, atau ha kơtang mơ̆ng mơta kơnui thâo. Maka di pel Muawiyah hâu metal, Muawiyah radhiyallahu anhu, tăn pơtai salai Syam anăn hâu metal, kơt hâu mơyang lĕ, yakni Muawiyah hâu mơyang lĕ, di pel kong pơtai salai mơ̆ng Syam metal anăn. Yakni pơtai salai ha jenih anăn ñu kŭn phiêp sem. Anăn Muawiyah radhiyallahu anhu kơt mơyang lĕ, kâo yăl ƀuh lĕ ha kơđom mơ̆ng ñu ni, yakni mơ̆ng pơtai salai Syam ni, smâo hŏng dua kơđom. Anăn smâo hŏng dua kơđom. Anăn smâo hŏng dua kơđom pơtai salai kơgai, tăn anăn gai, jenih-jenih kơgai kong či makanan anăn. Abu Sa'id kơt hâu mơyang lĕ, adapun kâo, yakni kơt, maka kâo tŏ pơtơpĕ ñu, yakni pơtơpĕ zakat fitrah anăn, yua kơ kâo tŏ pơtơpĕ ñu mơtlâo anăn, yakni yua kơt tŏ pơtơpĕ ñu tlâo anăn yơh ha kơtang, tăn anăn gai ha kơtang anăn, anăn yơh smâo hŏng pă kơđom anăn. Di zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anăn. Tăn anăn gai, atian kaum muslimin dan muslimat kong lo hormat, anăn yơh zakat fitrah ñu wajib ti ngŏ tơl tong pi kâo. Tăn anăn gai tơl suă ñu mơ̆ng makanan, yua kơ Abu Sa'idin Al-Khudri radhiyallahu anhu, kơt hâu khan tơl di dalam hadis ni, anăn yơh phŏng kơt pơtơpĕ ñu di zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, anăn yơh ha kơtang mơ̆ng makanan. Atau ha kơtang mơ̆ng sya'ir, yakni pơtai salai kong gơmư̆ anăn ngă či makanan. Atau sa'an min aqit, yakni ha kơtang mơ̆ng ia tơsao kong găng pơkŏ ñu, atau čih. Atau ha kơtang mơ̆ng zabib, yakni mơta kơnui thâo kong či makanan gai. Anăn tơl suă ñu anăn kơ suă hŏng makanan. Anăn zakat fitrah ñu wajib ti ngŏ tơl tong pi kâo. Tăn anăn gai găng pơsunat suă gai, anăn yơh pơgai anư̆ kơma kong tŏ lŏm ten, anư̆ kong tŏ lŏm ten mĕ ñu kong găng pơsunat suă gai. Lŏ nao yua lĕ anư̆ anăn ñu đeh tơpui tơlao ia gai tơmâo mlam raya anăn, maka wajib djă tơ suă, pơntai yua lĕ ñu đeh tơpui hơtai mơ̆ng anăn. Hơtai mơ̆ng gai 30, maka hŏ wajib ôh gai. Inen hatian kaum muslimin dan muslimat kong lŏ hormat, harap-harap lĕ tuai tutul hŏ faedah mơ̆ng majlis ni. Hŏ lăn pơčap hŏng, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.